מיין ברודער מיכאל. די לעצטע צוויי יאר האסטו אסאך גערעדט פון טויט, ווי דו האסט נישט מורא ווייל ס'איז ממשיך די לעבן אויף ווייטער, און ווי אלעס איז קאנעקטעד, זאכן וואס מ'הערט פון חסידישע ספרים, ביסט אויך אלץ ביזי מ'זאל נישט לעבן פאר אנדערע, טון וואס מ'האט צו טון, אויף ביידע וועל איך זיין א שטיקל מחוצף. האסט געבעטן א לוויה, דו ווילסט נישט קיין מרה שחורה. דו ווילסט זינגען, מיר טוען ביידע, אבער יעצט ווען דו ליגסט דא אין א קעסטל ביסטו נישט בעל הבית, ביסט נישט בעל הבית. א לוויה איז נישט נאר פאר דיר, ס'איז פאר קלאוזשער פאר אונז אלע. אונז דארפן פארמאכן א טשעפטער. די צווייטע זאך פון נישט קוקן אויף יענעם, איך קוק נאך יא אביסל און איך וויל איבערבעטן יעדער וואס איז דא, אז קען זיין איך קאלער אביסל ארויס, איך לאז מיין גאנצע הארץ אויסגיסן. כ'בין די לעצטע הספד דא היינט, וועל איך אויסגיסן אלעס וואס מען קען ארויסרעכענען אין די נאמען פון יעדן איינעם, אין די נאמען פון די שוואכע בחורים וואס זיצן נאך אין ישיבה, אין די נאמען פון די שטארקע בחורים וואס זענען שוין ארויס פון ישיבה. אויפן וועג אהיים אויפן פליגער האב איך געהערט דיינע ניגונים, איך בין דער צובראכענער בחור ביי זעכצן יאר אין סקווער, וואס דו האסט מיר געגעבן א טשענס. איך האב נישט געדענקט אזוי פארנעפלט איז מיינע יארן געווען, כ'האב געמיינט אז כ'בין שוין געווען צוואנציג, היינט נאכגעקוקט האב איך געזען ביי זעכצן יאר, דאס מיינט אונזער קשר ווערט יעצט דרייסיג יאר פון עליות און ירידות, צוזאמען און ביחוד. א לעבן האט טשעפטערס. די תורה איז גארנישט טאמער דברים איז נישט דא. און טאמער דברים איז דא און ויקרא איז נישט דא, די תורה אויך גארנישט. מען דארף די גאנצע תורה. א מענטש איז א ספר תורה. מ'איז צוגעוואוינט. אז ווען א מענטש גייט, געדענקט מען די נערסינג האום צייטן, צו וואס דו האסט אפילו נישט זוכה געווען אנצוקומען. מען געדענקט ווער ס'האט זיך געדרייט די לעצטע צוויי יאר, ווער ס'האט יא א טובה געטון, ווער ס'האט נישט א טובה געטון. מען פארגעסט ס'הייבט זיך אן פון בראשית, ווי דיין ברודער חנני' האט דערמאנט, אלס יתום, א קליינער בחור, די טראומא איז קיינמאל נישט ארויס. די סודות וואס דו נעמסט מיט אין דעם באקס מיט דיר דא, די פעין וואס דו נעמסט מיט מיט דיר אין די ארון, ווייסט קיינער, קיינער נישט. האסט געשוויצט פאר פרנסה מיט טינטעד ווינדאוס, עמעזינג סעיווינגס, האסט געמופט פון מאנסי קיין מאנרא, האסט געטרייט משנה מקום משנה מזל, מ'האט דיך געבעטן זאלסט אנהויבן צו זינגען. קודם האסטו געעקט אין די העלדישע סאלדאט, נאך ווי א סאלדאט. האסט געזינגען מיט די רוקן צו די עולם, האסט זיך געשעמט. דו ביסט געווען מיין איידל, מיין רבי. כ'האב אנגעהויבן צו זינגען, האב איך דיך געוואלט נאכמאכן. כ'האב אפילו נישט געוואוסט אז די פעדל וואס דו נוצט איז געמאכט פאר א גיטאר. כ'האב דיך געפרעגט ווי קויפט מען עס, וואס זינגט מען, וואס טוט מען, האסט מיך אלעס געזאגט. הגם שפעטער בין איך געווארן אויף מיין אייגענע וועג, מיין אייגענע שטייגער, אבער די אנהייב איז געווען וואו מיכאל שניצלער, ווער ווייסט צו נישט דו ביי זעכצן יאר, ווען פינקי האט געשריבן די טאן און איך האב געמאכט די ווערטער פאר די פעקעלע ניגון, ווער ווייסט צו ס'איז נישט יענע מינוטן אז איך שטיי דא היינט מיט א היתר רעקל. וויפיל זעכצן יעריגע בחורים לאזטו איבער? וויפיל אינסטעגרעם פאלאוערס לאזטו איבער? ווען איך בין אויפגעוואקסן אז א רבי איז אוועק פון די וועלט האט זיך די גאנצע עולם געריסן קריעה. איך קען נישט הייסן אנדערע וואס צו טון. אבער אין נאמען פון די אלע מענטשן וואס האסט געהאלפן, די שלום בית'ער, די זינגערס, די צובראכענע בחורים, וויל איך רייסן קריעה פאר די אלע וואס דו ביסט זייער טאטע. מיין שענסטע רעקל האב איך געברענגט צו צורייסן פאר דיר. דער אייבערשטער האט מיך געגעבן א מתנה אז איך קען דיר. האסט געזינגען יארן, יעדער האט דיך נאכגעמאכט, יעדער זינגער דארף דיך געבן קאמישן, נישט געווען קיין זינגערס פאר דיר. האסט געגעבן פרנסה פאר הונדערטער מענטשן, און דו אליין האסט דיך שפעטער אזוי געמוטשעט. דיין לעצטע דזשאב איז געווען יעצט אין ארץ ישראל, כ'האב א זכיה שוין אפאר יאר צו זיין מיט דיר יום טוב ביי בערי און רייזי, ביסטו געפארן א טאג פריער צו משמח זיין יתומים, האסט נישט געהאט קיין כח, ביסט אנגעקומען, האסט שוין מסתם געהאט צו טון מיט די הארץ, האסט קיינעם גארנישט געזאגט, ביסט שוין געווען שוואך, האסט געזאגט כ'האב שוין צוגעזאגט וועל איך גיין. איך האב איבערגעקוקט א קליפ ווי דו זינגסט דארט און דו זאגסט פאר זיי אז איך בין געקומען דא מיט אלע כוחות ווייל איך ווייס וואס עס מיינט צו זיין א יתום. ס'דערמאנט דעם מאור עינים וואס איז געזיצן אין דזשעיל און ער האט געזאגט מ'האט מיר דא אריינגעלייגט איך זאל פילן וואס ס'מיינט פון וואו איך נעם מענטשן ארויס. אויב אזוי שטימט נעבעך יעדע מין פעין ביסטו דורך. די גמרא דערציילט אונז ווי שיין האט אויסגעזען ווען מ'האט געפרעגט אליהו הנביא ווער גייט אין גן עדן, הני תרי בדחני, די ענטפער האט מען געזען, די צוויי בדחנים זיי ווילן זיך פון דעם נישט שיידן. איך קען זאגן דו ביסט ביידע אליין, ווייל פון דרויסן א שמייכל, קיינמאל נישט שווארץ, אבער אינווייניג אויב איך מעג זאגן, ביסטו געווען שברי שברים, קיינער האט נישט געוואוסט, אונטער די שמייכל ליגט א צובראכן הארץ. ס'דא א סיבה איך ברענג ארויס דא אזוי די מאמרים. מענטשן מיינען א זינגער וואס שטייט אויף סטעידזש אלעס גייט אזוי גוט און געשמאקער, צו יעדן מוז מען האבן א שמייכל, יעדע חתונה איז א נייע פעידזש, משמח זיין מיט ברען און פלאקער. אבער אונטער די זינגער און אונטער די אינטערטעינער איז דא א יומען ביאינג, א בשר ודם, יעדער שלעפט שווערע פעקלעך באשר הוא שם, מ'טרייט אנצוגיין מיט א שמייכל, ס'נישט אזוי גאלד ווי ס'זעהט אויס. דו האסט עס עקספיריענסד אין דיין אייגענע הויז. טייערע מיכאל, האסט אזוי ליב געהאט דיינע קינדער, זעמיר געזיצן פסח צוזאמען די יאר ביים סדר, איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז א געזעגענונג סעודה. בערי און רייזי, יעדע יום טוב רופן זיי פופציג געסט. כ'ווייס נישט וואס איז געשען די יאר, איך האב נישט געוואלט פרעגן, זאגן זיי קיינער קומט נישט, נאר מיין טאטע, אונזערע קינדער און מיינע קינדער. מ'האט געפילט אז מ'דארף משפחה. מ'איז געזיצן דארט מיט זישע. אוי זישעלע, זישע, די בן יחיד, זישע, פיל נישט קיין איין רגע קיין טראפל פון גילט. האסט געטון די בעסטע וואס דו האסט געקענט און געגעבן אהין, דיין טאטע האט אזוי ליב זיין איינציג זון, וואס גייט זאגן יתגדל ויתקדש שמיה רבא, אוי רייזעלע און עטעלע און מירי און ריקעלע, מען שיקט פאר כסא הכבוד א קוויטעלע. און די שוכן במרומים זאל אונז געבן. די קייטעלע ביי ענק זאל זיך שוין וועבן. ווייל דאס איז דאך יעדע טאטע'ס שטרעבן. מ'איז געזיצן פסח און שערן די לעצטע דבר תורה וואס ר' מיכאל האט פארגעלערנט פארנט פון זיינע קינדער. מ'האט געהאלטן ביים מגיד, איך געדענק נישט וואס כ'האב געזאגט, האט ער געזאגט ער וויל צולייגן אז ס'איז דא משנה'ס וואס מ'זאגט פאר די דאווענען. און די איינציגסטע משניות וואס מען זאגט פארן דאווענען איז די משניות וואס האט נישט קיין מחלוקת. ווייל אויב ס'איז דא מחלוקת קען מען נישט דאווענען, אפילו א ערליכע מחלוקת, אפילו תנאים. נאר ווי יעדער עגריט, ווי ס'איז דא פיס. האב דיך געפרעגט צו איך מעג מאכן א ניגון, האסטו געזאגט געב מיר כאטשיג קרעדיט, איך האב נישט געוואוסט איך וועל דיך געבן קרעדיט ווען דו ליגסט דא לעבן מיר. בין איך געזיצן מיט דיר ביי פרישטאג, איך וועל פארציילן אביסל פערסענעל, מיכאל איז געווען אליין, עלנד אליין. איך ווייס אביסל וואס מיינט אליין, אבער נישט די אליין וואס מיכאל איז געווען. ס'דא מענטשן וואס זענען חתונה געהאט און זענען אליין. ס'דא מענטשן וואס זענען אליין אבער זיי גייען ארום. ס'דא מענטשן וואס זענען פשוט אליין. די חידוש איז אז ער איז געווען אליין אבער ער האט קיינעם אנדערש נישט געלאזט אליין. איך זאג אים אייביג דיין אינסטעגרעם פאוסטס, יעדע שורה וועט זיין ווי א מוסר ספר הונדערט יאר ארום מ'וועט עס ריפאוסטן. כ'האב עס אים געזאגט ביים סדר, און איך וויל טאקע זאגן שכוח פאר אלי וועבער, עס איז געווען ווי א הויז בחור א גבאי די לעצטע דריי יאר האט אים נישט אפגעלאזט, זיך אוועק געגעבן פאר אים. אבער מען רעדט דאך אז ס'איז דא טשעפטערס דארף מען געדענקן אין מאנרא זינגען, נאכדעם אין בארא פארק, סיגעיט, געלערנט מיט מרדכי מיט דוד אפאר יאר, ברציפות, מענטשן גייען דורך גלגולים, כ'האב געטראכט צו מיר, יעדע לוויה ביי אונז האט א בית מדרש, האט א קהילה ווי מען שטעלט אוועק, מען גייט אהין, האט א הויז. מיכאל, דווקא נישט, ווייל אלעס איז די הויז און גארנישט איז די הויז. מען האט געהערט רבנים, משמחים, עסקנים, ענגליש, אידיש, מיכאל איז פאר יעדן. זיץ איך מיט אים ביי פרישטאג, איז אוועק געגאנגען פון סיגעט שפעטער בארא פארק, שפעטער אין טאמס ריווער, ווי האט ממש אויפגעלאכטן, דארף מען זאגן שכוח פאר די רב. האט אבער געהאט אסאך אייגענע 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 ווייטאג וואס נאר דער אייבערשטער ווייסט. האב איך א שמועס מיט אים א יאר צוריק פסח, האט ער מיר געזאגט ער פילט ער וויל עפעס דורכשמועסן, איינער וועם ער האט זייער ליב, א קלייניגקייט באדערט אים, און ער האט מיך געזאגט וואס, זאג איך אים ס'קען זיין ס'איז א מיספארשטענדעניש, און דו האסט יענעם אזוי ליב, אפשר זאג, אפשר מעג איך רופן א פאון קאל, זאגט ער ניין, אפשר וועט זיך יענער באליידיגן, זאג איך איך בין זייער נאנט מיט יענעם, איך האב גערופן און מ'האט געזען ס'איז סתם א קלייניגקייט, מ'האט עס אלעס אויסגעסטרעיטנט. זאגט ער מיר ביי פרישטאג די פסח, ליפא געדענקסט יענע יאר די איין קלייניגקייט וואס כ'האב געדארפט אויססטרעיטענען? דאס איז געווען מיין לעצטע זאך אויסצוסטרעיטענען, איך האב נישט קיין איין מענטש וואס איך האב א פייט מיט, איך דארף קיינעם נישט איבערבעטן און קיינער דארף מיך נישט איבערבעטן, איך בין נישט ברוגז אויף קיינעם פון די גאנצע וועלט. איך בין אזוי פרייליך אז איך רעד צו אלע מיינע קינדער, איך רעד שוין צו עטי יעדע ערב שבת, איך בין אזוי פרייליך אז איך קען רעדן צו מיינע קינדער. איז ער געווען אליין, פארציילט ער מיר אז ערב פסח האט ער געקאלט זיין טאכטער ריקי, ריקי האט געזאגט איך בין מיט מאמי אין שאפינג. האט ער געזאגט ס'האט מיר עפעס אנגעכאפט, כ'האב געזאגט לאמיר רעדן צו מאמי, כאטשיג וואס איז אריבער איז אריבער, און איך זאג אים וואס האסטו געזאגט, זאגט ער כ'האב איר געזאגט סארי איך וויל דיר נאר ווינטשן א גוטע יום טוב און אלעס זאל דיר גיין גוט, ער האט געפילט ער מוז מאכן קלאוזשער, פארמאכט יעדע טיר יעדע ריגל. אזוי סאך פעין אדורכצוגיין איין מענטש נאר כדי צו העלפן אנדערע. און איך וויל זאגן אזא צייט קומט ארויס גילט, עס קומט ארויס גילט פון זינגערס, עס קומט ארויס גילט פון משפחה, דאס איז א יצר הרע. איך וויל יעדער זאל צומאכן די אויגן און טראכטן א פאזיטיוו זאך, וואסערע שייכות האב איך געהאט צו מיכאל? וואסערע גוטע זאך האב איך געהאט? דאס זאל מען זאגן, און נישט טראכטן כ'האב געדארפט טון מער. ווען דו וואלסט יעצט געפרעגט מיכאל צו ער פילט גילטי וועגן עפעס אנדערש וואלט ער דאס געזאגט, איך טראכט וואס כ'האב יא געטון. כ'האב געהאט א זכי' צו מאכן אן א שיעור ניגונים שלא על מנת לקבל פרס פאר מיכאל. ס'איז נישט א הספד אויף מיך, זיך קען מען נישט פארקויפן. אבער איך קען זאגן שכוח פארן מיך געבן די זכות צו מאכן געוויסע ניגונים וואס איך קען נישט אליין זינגען, אריינצוגיין צו געוויסע הייזער וואו איך האב דעמאלטס נישט געקענט אריינגיין, און פארשפרייטן מעסעדזשעס און א גוטע הארץ. ס'קומט א חתונה. איך בין געשטאנען מיט דיר אונטער א חופה איינמאל נאך א חופה, איך האב געוויצלט מיט דיר, איך האב געזאגט, שטיי מיר אונטער די חופה פאר דיין אייניקל ווילסטו אזא חופה? האסטו געזאגט פאר מיך וויל איך אזא חופה, האסט אזוי שטארק געוואלט חתונה האבן. מ'האלט דא צווישן א לוויה און א חתונה, דו מאכסט חתונה דיין ערשטע אייניקל. האסט געזינגען ביי די תנאים, אינמיטן די סדר האט זיך רייזי אנגערופן, ליפא אפשר גייסטו מכבד זיין, איך פיר אביסל די מוזיק, מיין טאטע זאל זינגען ווען איך וואק אראפ די אייל, האב איך געפרעגט מיכאל ביסט מסכים צו זינגען ווען בערי און רייזי פירן אראפ דיין ערשטע אייניקל צו די חופה? האסטו געזאגט אוודאי וויל איך זינגען, און נאך ווי דו גייסט זינגען, ס'וועט זיך הערן איבעראל, וואס דארף איך שטיין דא אונטן און זינגען און אפשר הערט מען, דו קענסט דאך זינגען דארט און מ'וועט עס הערן דא. מיכאל דו ווייסט וואס מיינט זיין אליין? האב אין זין אלע וואס זענען אליין. האב אין זין דיינע אייגענע טעכטער. האב אין זין מענטשן וואס סטראגלען מיט קינדער, מענטשן וואס סטראגלען מיט פרנסה, מיט דעפרעשן. האב יעדן איינעם אין זין. ווייל אונז ווייסן נישט וואס צו טון. ווער ס'שעמט זיך נישט, ווער ס'אביסל קען, זאל מיטזינגען אביסל. ואנחנו לא נדע מה נעשה, מה נעשה, כי עליך עינינו. ואנחנו לא נדע מה נעשה, מה נעשה, כי עליך עינינו. אוי זכור רחמיך, אוי רחמיך השם וחסדיך כי מעולם המה. אוי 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 זכור רחמיך, אוי רחמיך השם וחסדיך כי מעולם המה. מען דארף נישט דא אנהאבן א וואטע, יעדער איינער ער שפירט ווי א שמאטע, פאר'יתומ'ט אין עלנד לעבן א טאטע. כ'האב נישט געגלייבט אין מיין וויסטע חלום. אז ס'וועט געשען אזא חס ושלום אינעם זעלבן פסח, וועסטו אויסהויכן דיין ריינע נשמה. אבער דו קומסט ארויף דארט און דו גייסט ענדיגן די מלחמה, די מלחמת היצר, און די מלחמה פון צומישעניש אין אונזערע מח, איך בעט דיר, זיי פארטרעטער און בעט ביים אייבערשטן פאר אונז מיט די גאנצע כח, אוי מימיני מיכאל, בעט פאר אונז און פאר די גאנצע קהל רפואות און ישועות, דו האסט דא די כח אין די הענט. שלעפ אונז ארויס פון טאל אלע צוזאמען על דעת המקום ועל דעת. הקהל בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה ואנו מתירין להתפלל. נאכאמאל על דעת המקום ועל דעת הקהל בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה ואנו מתירין להתפלל ווען דו גייסט ארויף דארט די טרערן דא שטיקט אים שטייסט ביים בית דין של מעלה די שטימע ווערט דערניקט אים. וויל איך דיך דערמאנען, ביי טויזענטע שמחות געשטאנען און געווען משמח. זאג זיי, ערקלער זיי, האסט משמח געווען אזויפיל לבבות נשברות, אוועקגענומען אלע קלעמען און אפגעווישט אידישע צרות. וועט מען דיך לאזן צו די זיידע דער נאנאשער און דיין טאטע און אלע גוטע אידן אנע פשרות, זאג זיי שמרה נפשי בית דין הערטס מיך צו, אויף די וועלט איז מען אביסל ארויף און אראפ, טרדת הזמן, אבער קוק צו מיין נשמה, כי חסיד אני, דא בין איך לויטער און ריין, איך שטיי פאר ענק דא, איך בעט הושע עבדך הבוטח אליך. ווער ס'וויל קען יעצט פועל'ן צוזאמען אז מ'גלייבט, חנני השם, חנני השם, כי אליך אקרא כל היום, אוי חנני השם, חנני השם, כי אליך אקרא כל היום. און איך וועל ענדיגן מיט איין תנועה וואס דו זינגסט אזוי שיין, ווען דו גייסט יעצט רוען שבת וינפש, ס'איז נישט קיין פערצופאל ביסט אוועק אין ערב שבת, ס'איז נישט קיין פערצופאל אז דו זינגסט אזויפיל וועגן שבת, אונז אלע גייען מיר דיך זען רוען, רוען צו די אייביגע רו, און מען זינגט פאר דיך דאס לעצטע מאל די ניגון וואס דו זינגסט און ס'גייט נאך אפהילכן אין אלע שטיבער. ווייל די פיס טריט וואס דו האסט יעצט געענדיגט, גייען דיינע פיס גייער נאכגיין. די ניגונים וואס דו רעקארדסט שוין נישט, גייט שפילן אויף די גאנצע וועלט. דיינע ביוטיפול ווערטער וואס דו זאגסט שוין נישט, גייען די ווענט זאגן פאר די נעקסטע פאר טויזענט יאר. דיין ליבשאפט וואס דו גיסט שוין נישט, גייט מען פילן אין הארץ. יום השישי ויכולו השמים והארץ וכל צבאם ויכל אלוקים ביום השביעי, דער אייבערשטער, דער אייבערשטער הערט דיך צו. ביסט א חלק אלוקי ממעל. אוי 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 ממעל. דו ביסט א חלק אלוקי ממעל. שיין דא פאר אונז, פאר אונז א שטראל. ווייל אין פון די זייט ליגט א צדיק בכל פרט ופרט. דו גייסט זיין א שליח ציבור פאר יעדן איינעם נישט קיין אומזיסטער. מען בעט איבער אין נאמען פון אלע זינגערס און אלע קריעטיוו און אלע וואס דו האסט מקרב געווען און אלע וואס האבן אין דיר אהבה געזען. אין די נאמען פון די גאנצע משפחה, דיין אייגענע געשוויסטער. דו וועסט ברענגען בני חיי ומזוני, אלעס נאר לעשות רצונו. דו ביסט מיט די שכינה איינס און מיט דוד המלך ששוכן במעונו. א צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. און דער אייבערשטער פאר דיר ענטפערט און איז עונה. רבונו של עולם, טאטע זיסע, כ'האב נישט געוואוסט אז די ערשטע וועם כ'וועל מאכן א ניגון וועל איך אויך די ערשטע מספיד זיין. ניגונים וויל איך נאך מאכן, אבער קיין הספדים, דאס איז נישט מיין פלאן. טייערע מיכאל מיינע ווערטער איך ענדיג, כ'האב גערעדט פון הארץ, און דיין זיכרון ביי אונז וועט בלייבן שטענדיג. תהא נשמתך צרורה בצרור החיים.